Bonjour tout le monde. Donc aujourd'hui on va voir la correction du TP جديد اللي هو على les piles. Donc avant de commencer خلينا نحكيو vite fait على les piles. Donc ça a été expliqué normalement في ال cours نتاعكم, mais je vais faire juste un petit rappel. Donc ال pile هي c'est un élément, c'est une structure اللي مش موجودة في ال C. Donc on doit la créer nous-mêmes, d'accord؟ مش حاجة pré-établie ولا prédéfinie في ال C. Donc c'est à nous de la créer. Donc ال pile نتاعنا مش متكونة من différentes cases. D'accord؟ كيفاش باش يصيروا les cases هذوما؟ أول حاجة on va commencer par la première case كيما الفلوس نحطو donc بال pièce بال pièce، كل pièce نحطوها فوق الأخرى. Par exemple on va commencer par l'élément ذي الأولاني، نحطو بعده فوق شكون؟ Le deuxième élément، واحنا ماشيين حتىش نخلطو لاخر élément. L'opération هذايا كيفاش نبداو نعبيو ال pile تتسمى empiler. باهي، من بعد pour accéder à un élément il faut obligatoirement dépiler la pile. معناها شو معناها؟ نفرغوها من les éléments نتاعها، معناها نحي l'élément هذا نحي l'élément هذا باش نخلط مثلا l'élément الاخر. D'accord؟ Donc ما نجم ن accéder l'élément، معناها l'élément هذا par exemple الاخراني، الا ما نكون فرغت ال pile. واضح ولا؟ باهي، ال système اللي تمشي بيه ال pile هو اللي شفتوه كيما في ال système d'exploitation، هو LIFO، معناها last in first out، معناها اخر واحد، اخر élément دخل ال pile هو اول واحد qui va sortir de la pile. D'accord؟ باهي، بالنسبه لل structure نتاع ال pile هذا كيفاش باش نخدموها؟ Donc c'est très simple. Donc ال case الاولانيه donc شنو باش يكون فيها ال case؟ Donc باش تكون متكونه من حاجتين، donc partie données و partie pointeur. بالنسبه لل données هذه باش نحطو فيها les données نتاعنا، وال pointeur هو pointeur، donc باش نشوفو شنو باش نحطو فيه. Donc اول case بالكل باش يكون suivant نتاعها هو ال nul. واضح ولا؟ اخر élément، معناها اول élément باش يتحط في ال pile هو ال nul. On va supposer qu'on va empiler la pile. بعد ما عملنا l'élément الاول، on va insérer un deuxième élément في ال pile. On va ajouter un nouvel élément. شنو باش نعمل؟ باش يكون donc ال données نتاعك هنا باش تحط مثلا 5 6 ainsi de suite، وال pointeur il va pointer sur l'élément اللي قبل في ال pile et ainsi de suite. كل ما ن insérer يو élément في وسط ال pile، l'élément هذاك il va pointer sur l'élément اللي قبل. واضح ولا؟ Donc à chaque fois on insère un élément وي pointer على l'élément اللي قبل. باهي، شنو لازمنا pour accéder لل pile؟ شنو لازمنا؟ ديما لازمنا ال tête de la pile، اخر élément. شو معناها ال tête de la pile؟ معناها اول اخر élément insérer يتو في ال pile. Donc هذايا l'adresse نتاعو لازمني ن sauvegarder ها. L'adresse نتاع اخر élément دخل في ال pile لازمني ن sauvegarder ها، على خاطر l'accès لل pile يصير à partir de cet élément-là. Donc من dernier élément entré نجمو ن accéder يو les autres éléments. Donc ديما l'adresse نتاع l'élément ذا لازمني ن sauvegarder. باهي، donc توا نمشيو لل programme تاعنا. لهنا اول حاجه je vais commencer par définir le type cellule. Donc type cellule كيما شفنا لهنا مناش متكون؟ من حاجتين، partie les données و partie pointeur. Donc très simple، كيما تشبه ياسر liste chaînée. Donc struct cellule int data، ال data باش نحطو فيها les données، و struct cellule étoile suivant هي donc لهنا c'est un pointeur على struct cellule، معناها pointeur اللي باش ي pointer لنا donc على pointeur على ال cellule. واضح ولا؟ كيما في ال liste chaînée بالضبط. باهي، بالنسبة توا لل pile، ال pile شنو باش نستحقوا فيها؟ بالنسبة لل pile، ال pile donc structure نتاعنا de type pile، لازمني شنو قلنا؟ قلنا لازمني هذايا ال début، l'adresse نتاع اخر élément insérer يتو في ال pile. Donc ديما لازمني ن sauvegarder l'adresse نتاع اخر élément sauvegarder يتو في ال pile. Donc ال pile نتاعنا شنو باش نلقاو فيها لهنا؟ Donc typedef struct sommet نتاعنا. Donc باش نلقاو فيها l'adresse هايك étoile sommet، donc l'adresse نتاع sommet de la pile، نتاع او اخر élément معناها دخل لل pile. Donc structure نتاعي de type pile شنو فيها؟ فيها juste l'adresse نتاع ال sommet. واضح ولا؟ باهي، on passe. Donc لهنا في ال pile ديما لازمني une fonction pour initialiser la pile. Donc pour initialiser la pile. شو معناه initialiser la pile؟ معناه pile من الأول بالكل lorsqu'on va la déclarer لازم initialiser. شنو هي réellement؟ شنو فيها؟ فيها juste l'adresse تاع l'élément الاول. Donc كي تبدا فارغه ال pile، شنو باش يكون l'adresse تاع l'élément الاول؟ هو ال null. ها هو هذا ال null. Donc P flèche sommet égale null, puisque هي من الاول بالكل ال pile باش تبدا فارغه، donc ال sommet نتاعها، هذايا ال sommet باش يكون. Juste question لهنا، نجم شكون يسالني يقول لي علاش لهنا حطينا pile étoile P، ما حطيناش pile P؟ علاش حطينا عديناه لهنا par adresse، ما عديناهاش par valeur؟ مثلا في هذه tester pile هاكا، كي نشوفوها ال fonction اللي بعدها، عديناها par valeur. Par contre لهنا عديناها par adresse، علاش؟ هذا bon، هذا حكينا فيه برشا مرات. خاطر لهنا ال pile, elle va changer. من الاول بالكل on va changer شكون؟ On va changer le sommet نتاع ال pile، هكا ولا؟ Donc ديما قلت لكم كي variable باش تتبدل ولا structure باش تتبدل ولا حاجه باش تتبدل، ديما لازمنا نعديوها par adresse. هذاك علاش حاطين لهنا pile étoile P، عديناها par adresse. واضح ولا؟ Donc لهنا puisque عديت بال adresse، ديما نخدمو باش نخدمو بال flèche. كي تبدا تتعدى كيما لهنا باش par valeur، نخدمو بال point. باهي، donc لهنا قلنا donc نسكروا ال parenthèse، نرجعوا donc نحكيو في ال programme تاعنا. قلنا P flèche sommet تاخو شنو؟ تاخو null. Donc ال sommet نتاعنا ياخو null puisque ال pile هذا initialisation نتاع ال pile, puisque ما فيها حتى élément, donc ال sommet مش موجود، donc l'adresse نتاعو هي null. باهي، نتعداو لهنا تو باش نشوفوا ال fonction اللي من بعدها. ال fonction هذيا باش اسمها tester pile. Elle va tester, donc tester pile, elle va tester si la pile, elle est vide ou non. كان ال pile vide, elle va donner comme valeur de retour 1, sinon elle va donner comme valeur de retour 0. واضح ولا؟ Donc شنو عملنا لهنا؟ If p.sommet égale à nul، معناها ال pile, elle est vide. ال sommet مش موجود égale nul، معناها la pile est vide, donc ترجع لنا 1. Sinon اذا كان ماهيش vide، ترجع 0. واضح ولا؟ باهي، تو باش نشوفوا consulter sommet pile. Donc fonction هذيا consulter sommet pile اش باش تعمل؟ Donc elle permet de consulter le sommet de la pile et retourne sa valeur. Par exemple لهنا عندي هذايا sommet de la pile مثلا متكونة من خمسة، لهنا عندي خمسة، لهنا سبعة، لهنا ثمانية. ال fonction شنو باش ترجع لي؟ باش ترجع لي الخمسة، donc ال contenu نتاع ال donnée هذايا اللي نتاع ال sommet. باهي، انا نعرف لهنا باش اول حاجة باش نجم، donc اول حاجة قبل ما نشوف ال valeur نتاع الواحد، لازمني نشوف est-ce que ال pile vide ولا. اذا كان ال pile, elle est non vide، خاطر كان vide ترجع قداش tester pile؟ ترجع 1. كي تبدا non vide ترجع 0. Donc كي تبدا if tester pile égale 0, la valeur de retour نتاع consulter sommet شنو تجي؟ p.sommet flèche data. ترجع لنا donc p.sommet flèche data. شكون p.sommet؟ P هي ال pile point sommet flèche data. Donc شنو ترجع لنا لهنا؟ ترجع لنا donc ال data نتاعها. ما هو احنا ال sommet فيها مناش متكونه؟ من ال data، من ال donnée هذايا وال suivant وال pointeur على l'élément اللي قبل. Donc انا حاجتي باش حاجتي بال donnée، حاجتي باش ترجع لي fonction، ترجع لي ال donnée. Donc p point sommet تعطيني sommet flèche data, ال partie data. Donc لهنا fonction, elle va retourner ال data، معناها ال contenu نتاع ال case الاخرى بالكل، معناها واخر case دخلت في ال pile. باهي، طيب باش نشوفوا شكون fonction empiler. Empiler معناها عبي la pile. Donc puisque لهنا c'est une fonction اللي باش تعبي ال pile، معناها elle va changer la pile, puisque ال sommet باش تتبدل، معناها باش ندخلوا élément جديد. Donc باش يصير ال sommet, elle va changer. Donc هذاك علاش على هنا عديناها par adresse، هاكا pile étoile P. وشنو نعطيوها لهنا؟ Int x. X l'élément اللي باش ندخلوه لل pile. Donc لهنا شنو باش نعملو؟ Créer un nouveau nœud. Donc لهنا باش نستعملو malloc pour réserver de la mémoire, pour باش تريزيرفي ال mémoire باش تحط في وسطها l'élément جديد. Donc شنو نعملو لهنا؟ Nouv هو de type شنو؟ Struct cellule. Donc étoile nouv هذايا donc l'adresse نتاع ال case جديده. Donc شنو باش نقولو لهنا؟ Nouv réserver لي، donc nouv égale malloc. فيها هي ال malloc اش تعمل؟ هي ال malloc, juste هذايا c'est un petit rappel. الجماعة اللي نساو liste chaînée. ال malloc هي تريزيرفي لك في وسط، تخلي لك في وسط ال mémoire espace mémoire. اما قداش l'espace mémoire انت باش تقول له عليه. Donc قداش l'espace mémoire نتاعي لهنا؟ Size of struct cellule. انا قداش l'espace mémoire اللي نحب نريزيرفيه؟ هذا هو هكا ولا؟ مثلا هذه ال case جديده باش نزيدها، donc حاجتي ب espace mémoire فيه partie لل données, partie suivant. قداش الكبر نتاعو l'espace mémoire؟ قد struct cellule. Donc باش نقولوا لهنا هاكا malloc réserver لي espace mémoire، قداش الكبر نتاعو؟ Size of struct cellule، قد struct cellule. ال malloc شنو ترجع هي؟ ال malloc هي ترجع un pointeur، ترجع لي pointeur على l'espace mémoire هذاك. Pointeur معناه فيه وين موجود l'espace mémoire اللي ريزيرفيتو. واضح ولا؟ خاطر هذوما تو donc ديما كيف نخدموا بال malloc, c'est une réservation dynamique. معناها تو les cases نتاعنا حنا راهو réellement, physiquement في وسط ال mémoire نتاعكم، هذه تنجم تكون في بلاصه في ال mémoire، هذه في بلاصه اخرى، هذه في بلاصه اخرى. معناها ما همش مش كيما في les tableaux كيف شفناهم قبل، لازمهم معناها في جرة بعضهم، يجيو معناها في وسط ال mémoire في جرة بعضهم. Par contre هنا في ال mémoire ينجم يكونوا dispersés. هذيك قوه l'allocation dynamique. ماكش محصور لازمك مثلا 20 cases، 20 cases بجرة بعضهم. لا، لهنا يبداو dispersés. Donc شنو تستحق ديما chaque fois؟ وين موجوده ال case هذه في وسط ال mémoire، l'adresse نتاعها. Donc ال malloc ترجع لنا، ال malloc ترجع لنا l'adresse donc نتاع ال case اللي ريزيرفيناها في ال mémoire. واضح ولا؟ Donc وين نحطوها l'adresse هذيك؟ نحطوها في وسط nov. Donc هاي nov، هذاك علاش هي nov, c'est une adresse de type شنو؟ Struct cellule. باش نحطو فيها l'adresse نتاع l'espace mémoire اللي ريزيرفيتو. باهي، شنو لهنا struct cellule étoile؟ هذه اللي facultative، نجم نحطوها نجمو ما نحطوهاش. ساعات خاطر تصير مشاكل في ال type نتاع l'adresse. ساعات ال malloc معناها فما لهنا pour forcer ال malloc ترجع لي adresse. ساعات قلت لك تصير فما شويه مشاكل، donc لهنا نزيدو cette instruction. لا ما نحبش ندخل في les détails, mais قلت لكم facultative، كيما تنجموا تحطوها كيما تنجموا تحطوهاش زادا كيف كيف ça fonctionne, surtout avec les compilateurs القدم، كي ما تحطهمش تنجم تصير مشكله، mais توا ما généralement ما تصيرش المشكله. Donc لهنا كنا نجمو معناها نعملو nov égale juste malloc size of struct cellule. واضح ولا؟ باهي، donc لهنا ريزيرفيت تو espace، l'espace نتاعي هذا vide. شنو باش نحطو فيه وسطو؟ باش نحطو فيه ال x نتاعنا، ال x اللي قريناه، مثلا الخمسة. نجيو لهنا، donc لهنا par exemple هذا l'espace que j'ai réservé, il est vide. باش نجي في ال partie données باش نحط فيه ال x اللي باش يمدها لي، الخمسة، الستة، السبعة اللي باش نقراوها. هكا ولا؟ Donc نجيو لهنا، هاي ال x نحطوها nov flèche data تاخو ال x. ايش يقعد تو؟ يقعد ال pointeur. وينو ال pointeur؟ ها هو ال pointeur بتاعنا. ال pointeur شنو لازمو يبوانتي؟ يبوانتي على l'élément اللي قبل. باهي، انا توا on suppose هذايا مش موجود، هذايا مش موجود. Donc لهنا هذايا خاطر pile حاضره. باهي، on suppose لهنا هذايا la case ماهيش مربوطه. كيفاش نربطها بالقبل؟ انا ال pile قبيله كانت حدها les deux éléments هذوما. Donc شكون ال tête de la pile؟ ال début. شكون ال début؟ هو هذا. Donc ال suivant تاعنا باش يتربط مع شكون؟ مع ال début de la liste. Donc نجيو لهنا nov flèche suivant هو ياخذ sommet، P flèche sommet. ما هو انا P flèche sommet شنو فيها؟ ال sommet القديمه. Donc ال nov باش نربطو بشكون؟ نربطو بال sommet القديم. هكا ولا؟ Donc nov flèche suivant تاخذ P flèche sommet. هكا ولا؟ معناها le nouvel élément يتربط بال sommet القديم. وال sommet تو واش تولي؟ تولي le nouvel élément, puisque ما عادش ال sommet هذيك، باش يتبدل هو ال nov نتاعنا. Donc هاو نرجعوا للواحد باش pour expliquer. Donc on suppose مثلا لهنا هذه ال cellule نتاعنا، ال cellule فيها ال pile نتاعنا فيها deux cellules. هكا ولا؟ هذه وهذه. هذا ال début. هكا ولا؟ J'ai créé un nouvel élément. كيفاش باش نربطو؟ نربطو مع tête de la pile اللي هي هذه. هكا ولا؟ Une fois ربطتو مع tête de la pile، شكون تولي ال début نتاعنا؟ شكون يولي ال tête الجديده؟ Tête de la pile هي هذه ال case جديدة. Donc هذا اش عملنا في الكود. قلنا ال partie data هذيك حطينا فيها ال x suivant تاع ال nov، ال case الجديدة تاخو شنو؟ ما تربط مع اللي قبلها. اللي شكون اللي قبلها؟ هي ال sommet القديمة، هايك P flèche sommet. وال sommet جديدة تولي هي le nouvel élément. C'est tout. كونوا كملنا ال empiler، نتعديو توا لل dépiler. ال dépiler باش تعمل هي؟ Elle va supprimer un élément de la pile. Donc c'est très simple. Donc لهنا اول حاجه، bon، هذه نحكيو نرجعوا لها من بعد. لهنا شنو عملت؟ لهنا عملت une variable، مش variable، c'est une adresse، معناها adresse باش variable de type adresse باش نستعملوها، c'est une variable intermédiaire، هذه نحكيو عليها بعد. باهي، خلينا نشوفوا باش نعملوا تو. اول حاجه باش نتستيو اذا كان ال pile شنو elle est non vide، اذا كان ال pile فيها des éléments، ايش باش نعملوا فيها؟ Supprimer، هذايا اللي حكينا عليها تو. Donc supprimer باش تاخذ شكون؟ باش تاخذ l'adresse نتاع ال sommet. Donc نجيو لهنا، هاهي supprimer، باش تاخذ l'adresse نتاع ال case هذه اللي باش نسوبريميو، هكا ولا؟ باش ناخذ l'adresse نتاعها. باهي، ensuite P flèche sommet تاخذ supprimer flèche suivant. شنو معناها؟ Donc sommet جديده تولي شكون هي؟ Supprimer flèche suivant. شكون supprimer flèche suivant؟ هي ماهي ها هاي هذي. Donc وين هي؟ باهي، هذه supprimer، ما supprimer حطينا فيها l'adresse تاع ال case الاولى، flèche suivant تاعها شكوني؟ هي ال case هذيا، l'adresse تاع ال case هذيا. Donc ال sommet شنو يولي؟ ال sommet هو يولي ال case هذي، هكا ولا؟ Donc ال sommet بتاعنا يولي la deuxième case. Donc اش عملنا؟ قلنا هيا P flèche sommet، sommet جديده ولات شنو؟ Supprimer flèche suivant. Supprimer flèche suivant هي c'est ال case اللي قبل، هكا ولا؟ باهي، شنو باش نعملو تو؟ ال sommet تبدلت، ولات ال case اللي قبل، ايش يقعد؟ يقعد نسوبريمي ال sommet القديمه اللي هي supprimer، ما هو فيها supprimer، فيها l'adresse تاع ال sommet القديمه، نعملو لها free. Free, donc elle va être supprimée. فهمتوا كيفاش؟ Donc نرجعوا لهنا، اش قلنا نعملو؟ نجي l'adresse هذيا نتاع ال case هذه نسوفغارديها في variable سميتها supprimé، ومن بعد اش نعملو؟ ال sommet تولي شنو؟ ما عادش هذه ال début، ما عادش لهنا، يولي ال début في ال case الثانيه، فهمت كيفاش؟ ومن بعد on va supprimer ال case الاول بال free. هذاك اش عملنا. باهي، sinon return zéro. شو معناه return zéro؟ هذا sinon نتاع شكون؟ ال else، ال else نتاع ال if هذا. قلنا اذا كشنو؟ اذا كان ال pile فيها des éléments، ها كاش نعملو؟ نسوبريميو ال tête ونبدلو ال sommet. Sinon اذا كان ال pile vide يرجع zéro، معناها راهو il n'a pas pu dépiler، معناها راهي ال pile ما فيهاش حتى شيء. باهي، تو شنو نتعداو؟ ال fonction اللي بعدها، ال fonction اللي بعدها هي afficher la pile. ال fonction هذه elle permet donc de parcourir la pile et l'afficher. Donc شنو باش نعملو لهنا؟ اذا كان tester pile p égale 1، شو معناه؟ معناه اذا كان la pile elle est vide، exit، يخرج من ال programme جمله. باهي، sinon donc شنو باش يصير؟ While p.sommet différent de nul, tant que le p.sommet différent de nul، ايش باش يعمل اسيدي؟ À chaque fois باش يعمل p.sommet، باش يافيشينا printf %d p.sommet flèche data. Donc انا هاو نرجعوا لهنا كالعاده لل schéma. شكون ال sommet بتاعنا؟ ال sommet بتاعنا هذه. Donc باش نافيشيو ال data نتاعها اللي هي données، هكا ال données نتاعنا. وشنو باش نعملو؟ يوليو نقدمو le pointeur لل case اللي من بعدها، نافيشيو ال données ونقدموا ال pointeur لل case اللي من بعدها، اللي هي مش ال case اللي من بعدها، هي plutôt ال case اللي قبلها، فهمت كيفاش؟ واحنا ماشيين حتىش في الاخر بكل نخلطوا لشكون؟ نخلطوا لل nul، توفى ال boucle نتاعنا. Donc لهنا printf p.sommet flèche data، واش نعملوا لها p.sommet؟ نوخروها لل case اللي قبل. Donc p.sommet تاخو p.sommet flèche suivant. Suivant نتاعها ما قلنا شكون؟ L'adresse تاع ال case القديمه. Donc ونافيشي et ainsi de suite حتى اللي نخلطوا لشكون؟ لل nul. ال nul اللي هي هذه، ال nul هي اخر case. نكونوا افيشينا les données الكل. Donc نافيشي ونقدم لهنا ونافيشي ونقدم حتى نخلط لل nul، نكونوا كملنا. Donc ال fonction afficher pile. Donc شو يقعد تو؟ يقعد ال programme principal. باهي، juste je vais exécuter vite fait donc le programme principal باش تفهموا de quoi il s'agit. باهي، donc لهنا باش يقول لي donner le nombre d'entiers à saisir dans la pile. على هنا بالنسبه لل nombre d'entiers حطيتو compris entre 1 et 10. مثلا كي نعطيها par exemple 15 ما يقبلهاش. Donc نعطيه par exemple 4 éléments. Je vais maintenant remplir la pile. Donc, une fois j'ai rempli la pile, شنو باش يعمل هنا؟ Il va afficher la pile. Donc هنا باش نعيطوا لك ال fonction تاع l'affichage، باش يقول لي راه فيها 13، 12، ainsi de suite. باش يقول لي شكون ال sommet de la pile اللي هي 13، وشنو باش يعطيني معناها ال valeur تاع ال sommet. وفي الاخر بالكل il va dépiler la pile، باش يديبيليها une seule fois، باش معناها il va supprimer seulement ال tête تاع ال pile اللي هي 13، ويافيشي لي la nouvelle pile اللي هي باش تولي، puisque سوبريمينا 13، باش تولي 12، 9 et 8، ويوفى ال programme. Donc لهنا، donc في ال main نتاعنا باش نبداو بشنو؟ ال pile نتاعنا اللي هي P، ال x هو c'est l'élément اللي باش نقراوه à chaque fois باش نسيريوه في ال pile. باش نعيط ال fonction initialiser pile، باش نعديو لها شكون؟ L'adresse بتاع ال P. Donc لهنا خاطر juste un petit rappel، قلنا ال fonction initialiser تاخو pointeur على ال pile étoile P، وانا لهنا ديكلاريت P، donc لهنا نعديو لها شنو؟ L'adresse تاع ال P. Donc عندي لهنا une variable head اللي باش نحطو فيها ال valeur نتاع ال tête de la pile. ما قبيله افيشينا قداش ال valeur نتاع ال tête de la pile. Ensuite ال i وال sup وال end نرجعو لهم. باهي، donc لهنا شنو عندي؟ لهنا contrôle de saisie على nombre d'entier باش نقراوه. Donc ال n لازم يكون في l'intervalle donc 1 10، كي يبدا هاكا لهنا اصغر من الصفر ou bien اكبر من 10، يعاود يقرا à chaque fois. Donc ensuite باش نتعداو لهنا، on va remplir la pile. كيفاش باش نعبيوها ال pile؟ باش نمشيو من 1 jusqu'à n. مثلا ال n 5، باش يمشي من 1 jusqu'à 5، à chaque fois باش نقولو عطيني l'élément، ainsi de suite. نقراوه ونعيطو لل fonction شكوني؟ Empiler. L'empiler شنو باش تعمل؟ باش elle va ajouter في وسط ال pile ال x اللي قريناه. Ensuite, fonction printf، هذا شنو؟ Affichage de la pile. Donc printf les éléments de la pile sont، ونعيطو ال fonction affichage. باهي، لهنا ال head، ال variable head، باش لهنا باش نعيطو ال fonction consulter somme pile. هذه تعطيني قداش ال valeur نتاع ال head، قداش ال valeur نتاع ال tête de la pile، نحطها في ال variable head ونافيشيها directement printf. هاكا ال head نتاعنا، هاكا le sommet de la pile هو ال head. من بعد شنو باش نعملو؟ هنا je vais supprimer tête de la pile. نعيطو ال fonction شكوني؟ Dépiler، نعطيوها l'adresse تاع ال pile. واضح ولا؟ ال sup هذا شنو ريكوبيريو فيها؟ ريكوبيريو فيها est-ce que صار مثلا هذيك، كان بعد تحبوا تستيو نشوفوا est-ce que صار on a pu dépiler والا ما نجمناش. كان on a pu dépiler باش نلقاو في ال sup هذايا باش نلقاو فيها 1، sinon باش نلقاو فيها 0. Mais bon، باهي، donc لهنا on va dépiler la pile. شو معنى dépiler la pile؟ باش نفسخوا l'élément، un élément de la pile. وشنو باش نعملو ensuite؟ On va afficher de nouveau la nouvelle pile. نعيطو ال fonction affichage.